Dobar dan svima. Dobrodošli na svečano predstavljanje nove Pumine kolekcije za jesen-zimu 2009. godine. Pozdrav na sve nazočne, a posebno pripadnike 7. sile. Ovdje ćemo prezentirati 5 novih Puminih kolekcija. Puma Motorsport, Puma Trčanje, Puma Jedrenje, Puma ženska kolekcija te nova Puma Golf kolekcija. Puma Motorsport. 2009. dakle ove godine slavimo 10 godina glamura, sjaja i brzine u suradnji koju imamo sa motorsportom. Posebno smo ponosni na suradnju koju imamo sa Ducatijem te u Formuli 1 sa Ferrarijem. Puma Trčanje. Ove godine čitava priča je vezana za lakoću materijala. Svako ko trči zna koliko je to bitno. Puma kolekcija za jedrenje. Čitava kolekcija za jedrenje inspirirana je najvećom regatnom jedriličarskom utrkom na svijetu, a to je Volvo Ocean Race. Mi smo tu posebno ponosni jer na toj utrci i Puma ima svoj brod. Puma ženska kolekcija. Kolekcija slavi gracioznost i moć suvremene današnje žene. Te Puma Golf kolekcija. 2007. koristili smo zlatnu boju, 2008. koristili smo krom boju, u 2009. koristimo kombinacije crno-bijele boje za igru na terenu, te zelenu boju za druženje nakon igre. Da ja više ne duljim, udobno se smjestite u svoje naslonjače i fotelje i uživajte u predstavljanju nove Pumine kolekcije za jesen-zimu 2009. Hvala. Još jednom dobar dan svima u ime Pume. Ovaj prije mene se skroz obezglavio, ne znam šta mu je bilo. Predstavit ćemo vam dakle Puminu kolekciju za jesen-zimu. Ono što ću vam naglasiti, ovo će biti prva hologramska modna revija u Hrvatskoj. Još jednom sjedite, opustite se i uživajte. Hvala puno.